Жеребьевка. Бикметова Айнур, бишенсе Муллагулова Гөлсәсәк, алтынсы Муллагулова Айгөл, етенсе Муллагулова Ғәлимә, һигеҙенсе Кунафина Азалия. Шуны шул номерҙы онотмағыҙ, менә шуның буйынса ғына әйтеп сығам инде. Беренсе тур. Бер яҡтан беренсе, ике, өс, дүрт. Юҡ, Хәҙер ни? Дүрт менән биш. Бер яҡ ситкә дүрт менән биш. Ағайының киләләр икәү. Да. Дамға барып сығып, ашай торғаны булһа, ашап барып сыға бит инде. Дальше дам булып ашап китә. Бына шулай ултыра инде. Уңыштар. Айгөл еңгәй менән Гөлсәсәк еңгәй. Ваҡыт буламы? Ваҡыт буламы? Ваҡыт ҡуйын, Юҡтыр. Йә Хоҙайым. Уже еңелдем мин. Эйша bu ne bileyim. Хәтерләйем заманда şey. Хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙар, рәхмәт ошо шашка ярышында ҡатнашыуығыҙ өсөн. Киләсәктә лә ошолай итеп ҡатнашып, бергә-бергә йәшәргә насип итһен Алла бирһә. Һәм беҙ бына призлы урынды алған кешеләрҙе бүләкләп үтәбеҙ инде. Ни, результаттар буйынса Муллағолова Айгөл Әғләм ҡыҙы беренсе урынға сыҡты. Дип бүлештерергә һеҙгә тип грамота һәм бүләк. Машина. Машина. Йыуа торған шампунь. Машина йыуа торған. Ни, ҡағыҙ ҡайҙа? Муллағолова Алһыу икенсе урын. Анда күп. Өсөнсө урын. Ел сайын ҡатнашып еңе призлы урындар алыр Алла бирһә. Икенсе урын. Бикметова Рима егет. Икенсе урынға беҙҙең өс кеше сыҡты. Рәхмәт. Рәхмәт, бына һеҙгә рәхмәт. Рәхмәт. Төшөрәм. Муллағолова Гөлсәсәк. Һеҙ менән бына мине бутара төшөрҙөләр. Рәхмәт. Мин менән төшкән өсөн әлбиттә әтәйҙәр тигән өсөн. Нисек тороп торған буласаҡ ҡына. Сисенеп нәйтәйҙәр шунда. Не сисенә тинеләр ҙә? Ел сайын ҡатнашып йөрөгөҙ. Видео төшөрөп тора. Кем ҡалды? Рәхмәт шулай гел ҡатнашып йөрөгөҙ. Рәхмәт инде ҡалай. Молодец, гел ҡатнашып йөрөгөҙ. Рәхмәт гел шулай ҡатнашып йөрөгөҙ. Нәмәгә бараһың? Бармайбыҙ тиеүселәр күп. Барабыҙ, икәүләп барабыҙ, бер-беребеҙгә.